si on lui avait dit que la jalousie pouvait pousser sa sœur à vouloir la tuer, elle en aurait ri. Dans le village d'Umuara, niché entre des collines verdoyantes et des champs de manioc qui s'étendaient à perte de vue, vivait une jeune fille dont la simple présence suffisait à attirer les regards, même lorsqu'elle marchait la tête baissée, vêtue de tissus usés et reprisés 1000 fois. Elle s'appelait Nkiru. Nkiru était belle d'une beauté qui ne cherchait pas à se montrer, une beauté tranquille, presque gênée d'exister, comme si elle craignait de déranger le monde par l'éclat naturel que Dieu lui avait donné. Son visage était fin et lumineux. Ses yeux profonds semblaient préemporter en eux des histoires qu'elle ne racontait jamais. Et surtout, il y avait ses cheveux, longs, épais, noirs et naturels, descendant en cascade le long de son dos, suscitant l'admiration silencieuse des femmes et l'envie brûlante des jeunes filles du village. Les jeunes filles d'Umuara murmuraient souvent entre elles lorsqu'elle passait. Certaines l'enviaient ouvertement, d'autres faisaient semblant de ne pas la voir. Mais aucune ne pouvait nier l'évidence. Même dans la pauvreté, même couverte de poussière après une journée de corvée, Nkiru rayonnait. Ce qui rendait sa beauté encore plus frappante, c'était le contraste cruel entre ce qu'elle était et ce qu'elle portait. Ses vêtements étaient toujours trop grands ou trop courts, délavés par le temps, parfois déchirés aux coutures, et pourtant, rien ne parvenait à ternir l'harmonie naturelle de sa silhouette, ni la douceur de ses gestes. Là où d'autres avaient besoin de parures et de bijoux pour briller, Nkiru n'avait besoin que d'exister. Peu savaient que cette jeune fille avait connu très tôt la douleur. Son père était mort alors qu'elle n'était encore qu'une enfant, laissant derrière lui une veuve courageuse et une petite fille qui apprit très jeune à ne pas trop demander à la vie. Sa mère, femme humble mais aimante, s'était battue pour elle, jusqu'au jour où le destin l'obligea à refaire sa vie. C'est ainsi que la mère de Nkiru épousa Okori, un riche agriculteur du village, connu pour ses vastes terres, ses greniers toujours pleins et sa réputation d'homme respecté. À cette époque, la vie sembla enfin sourire à Nkiru. Okori accueillit la mère et la fille sous son toit avec bienveillance, leur offrant une sécurité qu'elle n'avait jamais connue auparavant. Pendant un temps, Nkiru crut que les épreuves appartenaient désormais au passé. Okori avait déjà une fille, Amarashi, une enfant gâtée, habituée à obtenir tout ce qu'elle désirait et qui supportait mal l'idée de partager l'attention de son père. Pourtant, tant que la mère de Nkiru était en vie, un certain équilibre régnait dans la maison. Les tensions existaient, certes, mais elles restaient contenues, étouffées par la présence rassurante d'une mère aimante. Nkiru, de son côté, ne se plaignait jamais. Elle parlait peu, observait beaucoup et priait souvent. Elle avait appris à trouver la paix dans le silence, à remercier Dieu même pour les petites choses, et à cacher ses peines derrière un sourire discret. À ce moment-là, personne ne se doutait encore que cette beauté silencieuse, ignorée et sous-estimée, était destinée à bouleverser l'ordre établi, ni que la grâce qui reposait sur elle deviendrait bientôt la source de la jalousie la plus dangereuse. Les années passèrent, et la maison d'Okori continua de prospérer. Les récoltes étaient abondantes, les greniers toujours pleins, et le nom d'Okori était prononcé avec respect dans tout Umuara. Aux yeux du village, Nkiru semblait avoir trouvé la stabilité que la mort de son père lui avait arrachée trop tôt. Mais derrière les murs de la grande concession, une autre réalité se dessinait lentement. La mère de Nkiru, Ngozi, restait le pilier silencieux de cet équilibre fragile. Elle veillait à ce que sa fille ne manque de rien d'essentiel, la protégeait des mots blessants d'Amarashi et rappelait souvent à Okori l'importance de traiter les deux filles avec justice. Sa présence apaisait les tensions, adoucissait les colères et empêchait la jalousie de prendre toute sa place. Mais le destin, une fois encore, se montra cruel. Une nuit, alors que la saison des pluies venait à peine de commencer, Ngozi tomba gravement malade. Au début, on parla d'une simple fièvre. Puis les jours passèrent, et son état empira. Malgré les herbes, les prières et les visites des anciens, la maladie l'emporta silencieusement, laissant derrière elle une maison endeuillée et une enfant sans défense. La mort de sa mère brisa quelque chose en Nkiru. À l'enterrement, elle resta figée, les yeux secs, comme si toutes ses larmes s'étaient mises au perdu, quelque part à l'intérieur d'elle-même. Le village pleurait Ngozi, mais personne ne voyait la petite fille qui venait de perdre son dernier refuge. Après les rites funéraires, Okori changea. Ce ne fut pas brutal, ni immédiat. C'était un changement progressif, presque invisible au début. Il commença par des silences plus longs, des regards indifférents,
puis par une attention de plus en plus exclusive accordée à Amarashi. Les repas se firent inégaux, les paroles plus dures, et les reproches adressés à Enkiru de plus en plus fréquents. Peu à peu, sans qu'aucune annonce ne soit faite, Enkiru cessa d'être une fille de la maison. Elle se réveillait avant l'aube pour balayer la cour, aller chercher de l'eau au puits, laver les vêtements, préparer les repas, nettoyer les étables et servir Amarashi comme si elle était une étrangère sous son propre toit. Le soir, épuisée, elle mangeait en silence, souvent après tout le monde, parfois seulement les restes. Amarashi, désormais sans frein, la traitait avec mépris. Elle se moquait de ses habits, de son silence, de sa douceur, et surtout de cette beauté que Nkiru n'avait jamais demandée. Chaque insulte était un coup invisible, chaque rire